Lalaki ka babae? Lalaki. Gusto ka ng tingog? Lalaki babae? Lalaki lagi. Lalaki babae? Lalaki. Lalaki babae? Tama na agad. Lalaki. Huli kayo. Kabuang. Del Monte. Easy open kan man. Di man na tinapa. Mamagay mo na. Easy open kan. Oh. Ay, ana di ay. Oh. Anak. Oh. Di inom. Di na ka magamit anak. Ana di ay. Hmm. Moy, kapaliw ko ng rugby, Moy. Ba? Sama na eh. Barbie. Rugby, Moy. Dili, Barbie. O sa mo ni tapot akong chinilas? Day. Itago ko, day. Kay, naman iningal ko utang, day. Itago ko, day. Sige, day. Tago na. Tago, day. Pagdali. Ano eh? Oh, sige, tago ra. Excuse me. Nakabantay ka sa si Bobong? Utangan mong gudo? Nara.